Ripengrang, anga Theophil Nokrek, sakantikon rimchaksoa Theophil Nokrek channel-oni. Anga da·alo ia Sundarbonni ia Kulpetua chibima jangchio re·baenga. Unoni re·angno Sundarbon ning·achi. Sundarbon jeno matcharang bang·a, miksogija gata uarangcha nina man·gen. Ripengrang sakantikon mol·mola angni video-ko bon·e niatna. Aro jerangin angni ia video-ko gital re·baa, uarangko anga mol·mola angni ia channel-ko subscribe ka·atna. Aro jerang angni gitcham ripeng, uarangko anga agana ia like ka·atna. Mitela. Ripengrang, ua Potia ia chibima, ala chibima, ia chibima ia Sundarbonni ia sambaon. Oh, what a Sundarbon. Re·baenga. Ripengrang, sakantikon anga da·o changsatai rimchaksoa, nina man·a chinga da·ode trawler-o. Ia trawler-o re·anga Sundarbonchana chibimako. Chibima half an hour-ni gita re·na nangan. Angmung angni ripengrang donga, ia Gulam Mainuddin, Mr. Binoy aro Mr. Sumon, isongmung re·anga, ia Sundarbonchi re·anga, Sundarbonchi Kalagachia Range, ia Forest Department-ni Kalagachia Range-o re·anga. Ucha re·ange aro na·song gimikna anga ia Sundarbonni ning·aniko mesokatgen. Angmung dongpabo, ia niatbo, badigi sila, bilongen sila ia chibimade. Ripengrang, ia nina man·a igoa Sundarbon. Iade Bangladesh part-ni Sundarbon. Ia chibima, chibimani ia sambaon, da·ode ia high tide, high tide ia chi dal·baenga. Nina man·ao je pringdango. Ianode ia matcharang donga, miksogijarang donga. Una bang·e Assam gitade re·angjawa. Kenani donga, 700 gariba gakatna man·ana isongde. Bilongen raka. Chingade ia trawler-o re·baenga, ia trawler. Trawler. Da·ode ia attam. Iano pangrang donga, kewa, gewa, sundori, ua pangrang donga. Je pangrangni ja·dil, ja·dil bang·a, ja·dilrang ia chabaenga, ingkon mangrove, mangrove-ni. Ia chibimaode aringga donga. Una gimin chio okatjanga manderang. Aro ia chiba salted, saline water-ni gatak. Ia ka·sim ka·waka chirang. Uni gimin okatna man·jaenga chi jrujukno. Ia pangrangko niatna man·a ripengrang. Ripengrang, iade Forest Department-ni office. Ia Kalagachia minga ia spot-ko. Ia tourist-rangna tarie donenga nokrangko nina man·a. Ia mande dongchaknaba man·a, indiba dongna on·jawa, wallude. Ia matcha dongani gimin, wild animals dongani gimin. দুইটা বাইন্ধা রাখছে আর কি। Ripengrang, anga da·o Sundarbon ia bringni ning·ao. Inoba rama donga, rama gita re·anga. Iade flying road. Ua gita re·anga. Oi, je chingni bajirang niatbo. Bang·a. Ainan man·a ia bringo napa. Inode miksogija bang·a. Keni keni re·anga. উঠে সে আর পা দিয়ে আর নামতে পারে না, সে কান্নাকাটি দুই তিনজনে ধইরে তারপরে নামায়। তাই না ওটা? কি অবস্থা? এটা তুলে নিয়ে যায় আর পা দিয়ে। Da·ode ia bring ning·aona napjok. Ka·sinsin re·enga. Chingaba mandede bang·a, indiba kenna. Ia 700 karemna ia matcharang re·bana man·a, ia walking path-oba. সুন্দরবনে নাই, এই জন্য এই যে লম্বা পাতা। লম্বা লম্বা পাতা। পিছনের দিকে সাদা থাকবে পাতা। হ্যাঁ, লম্বা পাতা এটা কি? সুন্দরী। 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 আর এই যে গাছ ফাঁকা দেখতেছেন না, এগুলো সব পশুর গাছ। পশুর? এই যে, এই যে। এখানে তো পশুর নদীও আছে। Ripengrang, ia Sundarban, ia burung ning·ao re·angjok. Sente horin kha. Iade bilongin kena srima. Ia jak jatengni kimilrang, skuni kimilrang chadenga. Ino ia matcha Royal Bengal Tiger bang·a. Ia ramade, ia ha·oni ia 5 feet, ia feet 5 chuagao. Height 5 feet. Uni gimin on·tisa kena kom. Dagoba matcharangde ino chachrikna man·a. Indiba da·ode agana ia forest security guard-rang. Da·ororode re·baa dongja. Ua jabinga jadok skang re·baachim. Re·bae ia dangororama. Iade nina man·a ino ia tourist-rangna spot tarie donenga forest department. Ia nina man·a ia dango makkri nikatenga ua amak makkri bi·sa donga. Sakantin bi·sa ra·e roramenga. Uarangde ia matcha re·baode indangde pangcha gahatjala. Indiba ha·o donggiparangde gakatna man·ja, kenarin an·tangtangin jaja jiji dakari dongana. Iano ge·sa ia spot, ia spot-o aringga jilenga. Aringga ichabakde nikatenga, ua chel·acha nikatenga mangsa. Mangsa a·gao sal rame dongako nikatenga. Jinina man·a ia a·gao aringga sal rame donga. Aro ia makkrirang donga, bi·sa ra·e ra·e. Ia cha·ramenga, roramenga. Ia Sundarban-de bilongin ia chi re·baenga high tide aro low tide-ni gimik juar bata. Ripengrang sakantikon mitela angni ia Sundarban-ko mesokatako niatna.